Ito. Nay. Oh, nagbuhat og katre. Makalaag ta diri silang mama. Tay katurugan. Bagong katre. Anong buhat ni Titing? Oh. Buk. Ada pe. Dili. Pakai tabla ya. Nah, lebih. Hah? Tarong ba? Ayun na kay pwede na sa sunina. Ayun na sila. Ay mo bisita gyud pangayoan og tabla di mo hatag. Oh. Ay tabla. Ay hon nga. Kan lagi pandai magana pag-apas ng taga sa punuan pero kompleto na. Sige lang. Abot na. Meron mahawan-hawan ning walayan eh. Ya, wala ni sa utang. Asa lamesa? Kanin lamesa ni dito. Lamesa ni dito eh. Butang na lang lamesa. Oh. Balkon. Para sa lamesa na si dito. Okay na lang mugbo. Sumpay-sumpay na lang mo. Tarawa ito na okay no. Tarawa ito liko. Ha? Isa man? Hinluan na daan tayo. Kapuha na. Balay na akong nakaraan sa una. Mga panahon. Gabok na kaju. Okay. Gamit. Telio. Gabas. Ari nga peramente ni. Yay. Hihi, sakit sa gamot.